Ration card holder atuma phan Birta kimi isi Birta kimi pachini pon rada phan lapen rada tuma joini. Denarong lem sa putha Karbi lo charli asong atum karbok pon alam ahok kalipusi puthot lam klar kachipi pon. Krong pliato war kasalam pon along kanahok dun long lehem pu atuma phan compensation pipon wek nang jipu mathasi usuka song ahin pen Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng pinpuralo kapajirdam. Borlang pher Tripura Bastia rong kijuna langkawe kisung. Lunsing teron aphan Karbi aron bari mateng pen rahi kepangdak pi. KSYC klembang pukar litang borsing krophan narlongati adar sa KSA branch ahin pen kachikimodun. Jambili NGO lapen Karbi rong saramay chelang si drugs abuse lapen child labor aputhak cherok tok amay kang nipon. Karbi Anglong arlo COVID-19 akiso jum jelang. Jai pong pen kamsing timung arong adak towar kahino parpega jok ningdu kachepaklang. Kardom Pini Abirta than bang Pini limeri na hansepi non arjuikha Birta ton pen. Ration card holder atum aphan Birta kemi. Isi Birta kemi pachini pon rada phan lapen rada tum ajoini. Kiduk kelak BPL ahem tun pi lapen ration card holder doan atum jongsi Nanglitum kelong ponji aron ateng pen pleng pon pelang pulotang te Assam Sarkar pen grievance mate complain ki pi ponji anambar pangdak pon tanglo. Labangso anambar along jongsi Nanglitum aron ateng pen awar sai long dun delang pulotang te lam arihing pen lam pachini pon mi. Labangso asai adap porphai sirke pen arnikang sam porphai pho an pichun pon longji. Kerosene sang lapen ason cooperative pen kechirap aputhak complaint pipon longji. Phone number lake 180034533611. Lapen BSNL user 1967 puthot pachirui pontu iklo complaint ki piponji a number lake 180034533611. Lapen BSNL user 1967. Birta pangdak pon Assam Sarkar Food Civil Supplies lapen Consumer Affairs Minister Ranjit Kumar Das. Narlongati kese aro risoy jang atum patumi jakhong poni phaiser kebarani chingrum si ningduk chipidun si karlitang KSYC klembang phu borsing kro phan chomrong me ka parabdun long pamija phan chiki mosai deng ponsi arnamalong hirjumi hangpidun. Alang likarlitang borsing kro labangso pirthe long ke pamote kang asupi artaning kantrok ahemasor lapen jirpo jirpi. Mahamaya pen Rubising Hanse 365 News India. Rongrop kapaching thura mo ke pajoy ke ponji phan doboka pen dimapura dakan towar krong pli selam pon bomlu lapen labangso ka selam pon along kiduk det ke boydet along le kan hokdun along le doan prapjin pen sarkar pen ke pathik pon ateng land compensation pipon et nangji pusi patumi usuka tiri piaro atum pen Karbi Anglong disiari deng isi pinpura lo pajerdam. Labangso pinpura lo ke jogdam along jasemet phuluni revenue circle ke parlo towar kokpli ke krongpon pod adungaraya rong asoratum non puanda ke longpon pedolang pota usuka hin pen jongpon. Mahamaya pen Rubising Hanse cherap chetudun korkanthi pen Mizoram Hanse 365 News India. Upper Deopani Cultural Hall along Jambili NGO lapen Karbi rong saramaya tumchelang si drugs abuse lapen child labor aputhak isi cherok tok amai patumi jakhong poni phaiser kep arani pamanpon. Jambili NGO mai phuman of terang ahin pen kachetong dundo anabang phubang phiatuma phan araki hormu kirim kichu hem lapen imina kisungalam than pon si anutina bang phubang phi chethan kachipare pon akenang sotpu RDP pon. Patumi labangso cherok tok amaya long mai chari pon Jambili NGO mai phu manof terang mai ke phalamthe than pachini pon Jambili Assistant Field Officer Jameson Teron lapen kachoro alamthe pajir pon Jambili NGO Treasurer Rosmi Teron pi. Sarupathar pen Jotno Singbe 365 News India. Jakhong poni phaiser ke bada por phai phora chitim malompen Mahamaya constituency ke parlo Bampothar polling station thoiso timunga ronga searching room si lunsing teron aphan sai ke claim ke dam ke pamisen jia phan Karbiaron bari mateng pen hemphu pen hirjumi ke hangpi non ke claim ke dam boma son thot si muke wang jia por hot se tami misen nangji puma thapon si thoiso timunga rong arong asara tumpen chingrum si hemphu abur mathapon lapen labang so sai ke claim pon wumut wokan tamisen pu kurusar lapen rong asara tumpen pherangkya phan than pachini pon. Mahamaya pen Rubising Hanse 365 News India.
Diphu LC ke parlo borlang phera hawar Tripura basti pu inglong asor rong asor lang ki jun japhan kisung ka chechak nang. Kisung lapen lo ki jun lang aphan lang tuk lang che husi piniar ni anta lang jun nang bom posi pherangke ki humri dam hot ningduk penang che thandun renti. Pherangke ka humri dam hot pangrum pet don phokep throkep an bak doji seta misen na lang ki jun avar sai ka vejok rong asor kisung chechak nang lo. Jongdame labangso hawar thekse resada bang phuka vededa jok piniar ni anta ringweli humanta cholong dun thek thededlo lasi puthot labangso arong district water lapen sanitation scheme mate jal jivan mission scheme mate rural PHE scheme sitami isi hini side kedeng pipon akenang sot athema misen ki junalang ki junawar sai avite mukisung kangdang jiarong asonsi mandat po lasi mo so pragjang Adap kang thin pon ale ave puason si Karbi Anglong Mass Council CM tuliram rong hang lapen dipu LA MLA prapjin pen labangso arong kisung alam aphuthak sai pichun pon pupusi halabangso arong asor luti cholang dinglo. News Desk Report 365 News India. Ni phainer kebarni ke ongdung atoka no kedo hawara rataphan kelang pon kapangkra joksi tanghin constituency ke parlo kamsing timung arong arat pencenglok jaipong hawar anathu rong thoka rong arat atum towar ke misen kavedeta jok ningduk chipaklang pon rinti kamsing timung arong ame carmen sing timung abarim lo thanbang kipuke Nelitum arong atowar laki 1987 aning kanselam chot pen non puar ni an puthot kepami thujia phan thangnat alamta chithan pon pipin lang Sorkar mate racharya song atum setami kilik nang kele puwa pora hotke lamchak misen nang chipirin tibonta asai ke klem puke thekpon long lipin lapen Nelitum arong along kilivoy alang roy along kedo slab kalwart setami keban thektiklu lasilabangso dolong setami prapjin pen nang selam pipon nang ji kalite labangso adim ke non patahini ke thombak lang nang ke thelu pulotang te kirupo lapen te Nelitum aprang pen setami labangso towar si chedam chewang bomlo lasi labangso towar puthot misen prapjin pen nang selam pipon asonte Nelitum rong thokarat setami non ki khibo ma sarkar phan ningching samji pusi kichuning ripedopon langhin pen inrajed rongphar 365 News India. Denarong lapen hawar ke hat karbilo charlia song atum denarong lems ke klem ke dam chokchi pu karbok ponalam aphuthak puthot patumi jakhong poni phaiser ke barani denarong lems cooperative society chairman lapen chunbang atum lam klar ka chipipon to arjupon sinang patumi press meet ke pado arwar general lapen te denarong aro kese ngong po atum pen Birta long ke paklang ditula dengau lems along sang ke jor kanghu labangso alam ke puthak Nelitum charju long lokpen ning detpi lamate chimang meme asomlo athema dak Nelitum claim rapet chairman secretary wa doan members atum kusame Pini Abirta Nelitum labangsong kanghu mate adokan along sang kachijordam tapos Nelitum dithekong pilang nong se kanghu nang ne bibote Nelitum han achik projon bang Nelitum itula rat asa Pachethang hekhirat boloten tumanang ne samit atumi alang tum ke paklang Birta lolong bang itulah tempo pen ke pon bek trok asang kanghu nang ke koi bang Nelitum ke cecak ce labentela salam mangke ahok kali labangso sang ke lake Nelitum dak members atum aparman achik lojon bang ek bek ke panong potsi arang Nelitum si hitia por poisa ke nang sa nama sedang tum labang ke alang tum adamen cepala dendalo tasol puthak yang si alang Nelitum kanghunan koi pote labang Nelitum pi cetak koin elo nasi apa hada ke paklang dola trak pen atrak sang kanghu suhadak trak pen ke paklang tado nasi halata ahok kali halake Nelitum malam secretary si kipulo halake dilarasa Nelitum ramsing ti labente beren sing terona pan laso asang ke pothai serang Nelitum uthai nuklek lata Nelitum manang ke koi ke kanghu atrak kajojo usinan kebok labang salam ta ahok kali nasini tum pini kladak penang tum thengno social media thengno Nelitum nang thanum daklo nasi jongsi kanghu
ahok polo tante Nelitum pana bek si kamuma lapen te bonasi ki joramo lapen komentar ni si Nelitum kamuma labangso Mahamaya Penubis Hansi, Swift News, India. Karbi Anglong arlo COVID ake sojum jelang. Assam longri arniwang COVID positive nang ke bat ponbom ason si Karbi Anglong arlo ta positive case aphai nang bat ponbom ason si thek ponlong. Bang rumpet Karbi Anglong arlo block wise bang troxi kebra pho an positive ang thek long pon. Lapen patumi bang hini COVID pen apran ke dampang rum pon sip. Kadu kawe bang trokner kebra pli an pleng pon tanglo. Home quarantine bang suri ke thom rapharo sir kebra pho kebra pli an nang do tanglo. COVID Care Center along bang pharo trok rapli kebra ke thom an amuluk nang pleng pon tanglo. Voi phit sita Assam COVID protocol pen kepangdak pon ateng phan kep awur kangdang thu po abang ang thek long pon pelang. Lasiputho District Administrator pensioning ripon phan kep an kepale pon pe deji lapen prapjin pen West Karbi Anglong ason relax ke pado ponji aphan administration aphan chirap dun si COVID protocol ke patipek pon pe deji aphan chuning ri pedopon. Dipupen onward milik 365 News India. Pini Abirta ke lapuan se kang ton iglo, arni game kardom.